Bwanyima y'ekitongore kya UEDCL eky'amashanyarazi okusikira ekya Umeme, abatuura bakahuumura barikugira ngu ebizibu by'amashanyarazi kurugaho baabihona. Kwonka kandi obwahati nibashoboorora ngu n'akabaire kariho karugiireho kimwe. Obu yaabaire Umeme na UDCL hakaba hariho enshonga y'okugira ngu obwe gakaba gatakuba off munonga kwonka hati ahu gaahindukiire Umeme ahu yaarugiiremu obuzibu bukeyongyera munonga nooshanga gari off obwire bwingi. Beitu obu yaabaire nanka obu yaabaire etakabaire reero gakaba amashanyarazi nigaija munonga nanka kwonka ahu bahinduriire omu mashanyarazi itwe gatuteganise munonga, amashanyarazi nigabura munonga kandi gaakiba gaizire gaija nigoosya n'ebintu. Tom Mwesiga, omushuubuzi w'amate yaashoboorora nk'oku amate gaabo garikusiisikara ahabw'okuburabura kw'amashanyarazi ahu yaashaba ekitongore ky'amashanyarazi okuhinduraho. Enshonga y'amashanyarazi garikutandika oshanga otaine ekidomora kya dizero ky'okwirukanga kuta omu genereta kutandika kukuringa amate hati oshanga obumwe twateganisibwamu habamu okufa kw'amate habamu mbwenu kare oteganisibwa ninga ogire eshushoza y'ahonaaho ei waaba oteeteekateekire. Abandi baashoboorora nk'oku okuburabura kw'amashanyarazi kureeteire baakasitoma baabo baabaihamu obwesigye ahabw'okukyerereza emirimo yaabo. Amashanyarazi amashanyarazi nigatuteganisa oba nooba waatandika omuntu ari akutiire nka aha kyoya, kasitoma we tarikugyenda sipiidi sipiidi garikugyendagyenda kare mbwenu enshonga ahari egyo nigatuteganisa gakyerereza emirimo y'abantu. Oshanga abaana nka bakasitoma baatukwata omu kuruka. Amashanyarazi gakuba gatariho nanye nk'omukozi nimba ntaine sente gakugyenda gamarayo akaire nk'obwo nanye osanga nangizirwemu emirimo yangye etatambura gye famire etagyenda gye kandi nanye nimba ntaine ekinkufunamu amasanyarazi gaba gatariho. Agnes Kyarimpa yaashoboorora nk'oku ataireho oburyo kukozesa soora ngu ahabw'emirimo ya baakasitoma kuguma neekyerererwa ngu kwonka kandi ekirikumuteganisa n'okushanga bakugashashura batarikugakozesa. Nikyokureba n'egi eshaaha nyowe ndiho ninkozesa soora nahati tigariho so kuza kugira ngu emirimo y'abantu ogitwaze omu bwire oine kuronda endiijo puraani kandi oronde n'ou ogashashuriire oshanga otagakozesa eyo n'enshonga y'amaani Kazo. Gashakwa Siima Nauma wa Tayari West omuri Kazo.